Boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes Cariño y amor tambe cu hopi bendicion Bos di Boneiru. Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte di tur dia di siman, for di djaluna te ku djabièrnè, awe ta djaweps. Nos tin nos informashonnan di deporte pa kompartí ku bosnan. Awe tambe nos ta bai tin invitado. Nos tin hendenan ku e delegashon ku a bai Bucaramanga, Bucaramanga, ku un grupo di atleta di hendenan di Indebon ku a bai partisipá na diferente evento. Deporte ku a tuma lugá ayanan, nos ta bai wak kon a bai ku nan. I tambe nos ta bai tene kontakto tambe ku nos amigo Quinton, tambe pa nos tende di dje kon kon via di dje pa nos haña informashon di e e muchanan di Wolfpack ku ta na esaki nan segun mi na Barranquilla nan ta anto nan ta nan ta tin un par di wega no interesante asta ku nan a kai den final ku tur eseinan nos ta bai wak nos por haña kontakto ku Quinton Kirindongo pa asina nos kombersá kuné riba henter e desaroyonan kon a bai aya na Na Barranquilla. E mes no a bai, pero nos sa cu e tin hopi informacion pa loke ta trata e weganan di beisbol. Ta tin futbol tambe yera, interesante wega di bala tambe yera. Nos ta ki rato nos ta bin cu e informacion ey, nos ta warda nos invitadonan ta drentando y despues nos ta bai tuma contacto cu nos amigo. Quinton pa Clinton, Clinton. Nos ta bai tuma kontakto kuné pa nos por kòmbersá riba e desaroyonan. Bo futbòl interesante ayera. Hey, atende nan, mira ke. Wèlkòm. Sintá abi nan. Paso nos ta hiba un kòmbersashon un bes aki. Hende ki ta mas, hopi kos mas hasi pa mi trese e gai aki den studio. Nan di nan ta gusta papia live ku konai, pero ora kaminda nos ta, kaminda nos no ta pretende di ta number un, nos no ta pretende di ta number dos, tampoko nos ta pretende di ta number tres, simplemente nos ta nos mes, anto tur hende nos ta kita miedu fe nan kurpa pa nan ta dilanti kamara i duna informashonnan. Nos ta bai purba tuma kontakto ku Clinton. Pa asina nos kombersá kuné over di beisbòl, Wolfpack, ome muchanan tremendo aya na Barranquilla. Nos ta hañando kontakto ku, no sé si nos kolega, mientras tanto un saludo pa Erika, un saludo pa e grandinan, awe Erika ta kompañá hende grandinan. Nan a bai den hospedá den un lugá masha bunito mes i ke grandinan. Anto Erika ta huntu ku nan i tambe Feliciano. Un saludo pa Feliciano. Mientras tanto nos tin Clinton na liña. Clinton saludo, felis atardi, bon bini den nos programa. Danki pa apseptá nos yamada. Hello. Nos tin kontakto kuné? Nos ta, no, nos no tin contacto cu, mientras tanto nos ta buscando contacto cu Clinton y awor ki si nos tin contacto cune. Clinton, bo feliz atardi, bon bini den nos programa. Danki pa acepta nos yamada. Hey, feliz atardi pa bo tambe Renny, na tur tambe oyentenan di Voz di Boneiru. Sí, nos a acerca bo mirando cu bo ta den e parti di baseball y tambe softball, e organisacion na Boneiru y nos tin e muchanan cu ta participa na Colombia, nos na Barranquilla. Nos ta comprende ta bayendo hopi bon cu nan. Kico abo por conta nos di esaki? Bon, naturalmente e tabata e organisacion di Bonaire Wolfpack Baseball Foundation cu ta participando den un tornooi cu yama Festival Internacional de Beisbol La Victoria, cu ta den su bintidos edicion. Anto, ya, manera nan nan a bisa, dus bo ta mira riba e publicacion di e e Facebook page di Wolfpack, e muchanan bayendo bon, nan tabata, nan a participa den tres categoria, cual ta U ocho, U dies y tambe U diesdos. Ayera tabata tin e partidonan semifinal y final. Den e partidonan di semifinal kategoria di U ocho i tambe di U dies a sa di avansá pa final. Lamentablemente kategoria di U diesdos a keda kòrtiku i den final ku a tuma lugá ayera mes bo tin e kategoria di U ocho di Wolfpack a titulá kampion, esun di kategoria U dies a titulá subkampion. Pues un tremendo trabou dje muchanan, nan a hasi un. Un bon trabou, e mayornan ta un pabien ta bai na mayornan, e organisashon di Wolfpack kompleto, e muchanan i pueblo di Boneiru tambe pa atrobe nos muchanan ta tresiendo e nòmber di Boneiru dilanti pa loke ta trata beisbòl. Esaki ta promé bia ku Boneiru ta partisipá na e evento aki? Si, esaki ta promé bia te kaminda kuminsá sigur ku Boneiru ta partisipá den un torneo asina aki. Mi no por bisa masha di kon a yega na partisipashon di e torneo, pero nos ta kontentu semper i komo federashon ku Boneiru òf e ekiponan ta partisipando den kompetensianan internashonal. Ki dia e selekshonnan ta prepará pa bin Boneiru òf nan ta yegada? Segun mi entre Awe ku mañan, si mi no ta era, nan ta nan ta den programa pa yega. Ok, di parti di federashon mes, no? Kon ta bayendo? Nos ta den parti di fin di aña, federashon di Bon, awor beisbol. aki, si, awor aki nos ta nos ta nos tambe kue un pau un pausa chikitu pa asina tur hende por hasi lokual nan ku nan tin di hasi pa ku nan famia i ser kerinan. Pasa dianan di fiesta, prepará pa e dianan di fiesta tambe. Anto otro aña ku Dios ke, tur kos ta mustra ku pa mei mei di yanüari nos ta ranka sali bèk. Bèk. Nos a ripará ku e ekipo di Santa Maria di Kòrsou ta bai partisipá den e Champions League di baseball den Caribe na Mexico. Si, si. Nan a haña e e oportunidat di partisipá i nan ta bai hasi esei. Mi ta kere den futuro serkano nos komo di Boneiru tambe lo wak un manera pa por drenta i por partisipá den e tipo di torneonan aki. Pero manera nos a bisa tambe si, nos a publiká tambe ku nos ta den proseso ku partisipashon tambe òf organisá torneonan di beisbòl entre nos islanan di ABCS. Esei tambe ta algu ku Boneiru tur keda pendiente di dje ku si tur kos bai bon nos lo ta den organisashon di esei. Ok, di e parti pa Boneiru ta sede di dje? Sí, pasobra e intencion ta pa participa cu cuater categoria. Nos ta papia kinan di U 12, U 5, U 8 y tambe doble A. Anto cada isla ta haya un un dje categorianan pa organisa. Anto tur cos ta mustra cu nos lo bay cuminsa, teniendo na cuenta cu ainda nos tin stadion grandi, nos bay cuminsa cu categoria U 12, pero esey ainda no ta algo cu ta a konfirmá, pero nos ta den proseso i deliberashon pa ku esei. Bon, Quincy, lokua kuenta loke ku mi por desea bosan hopi éksito, pasa del felis dianan di fiesta tambe i nos ta keda den kontakto pa kualke desaroyo ku tin pa ku loke ta beisbòl i sòftbòl. Sí, danki pa bo tambe i tambe bo oyentenan. Felis dia di fiesta, tur kos bon. I pa otro aña ku Dios ke, beisbòl i sòftbòl ta kontinuá aki na Boneiru. Ok, danki Quinten. Sí, di nada. Esei ta Quinten ku nos a kombersá kuné di beisbòl i tambe sòftbòl aki na Boneiru den e organisashon e ta e ta un dje sunan, un dje motornan tras di henter e desaroyo di beisbòl i tambe sòftbòl aki na Boneiru. Asina ya bo sa ke men entrante awe mañan e muchanan di Wolfpack ta yega Boneiru, esunnan ka titula I ocho, si bo no sa komo a titula kampion, esunnan otro ta I 12, tin un ka sali subkampion, un a sali kampion, e otro no a yega leu pero henter Boneiru bai airport bai recibi e muchanan aki, duna nan bo apoyo, felicita nan, gradici nan pa e gran trabou cu nan a bai haci pa prome bia den e torneo di baseball aya na Barranquilla. Ke menos muchanan ta sigui saca cara di Boneiru awor aki unda cu nan bai. Prome ke esey, prome cu nos pasa pa nos invitadonan tambe. Ayera ta tin futbòl na Boneiru. Na e wega di ATC a enfrentá ekipo di Atlétiko Flamingo. E dos Atlétikonan a topa otro. Anto esun ku a haña sla ayera ta e ekipo di ATC. Laga nos pasa wak rápidamente e resultado di e wega djayera. Interesante, nos a nos a pone un un galiña disponibel pa e ganador. Nos check ku nos nos kolega ku ta tras di kònòpinan aki, Boris. Boris ta bai check pa nos. Tin tin ganador? No, no tin ganador? Dikon? Kon bin no tin ganador? Nos wak djis nos ta bek, djis nos ta bek. Si, nos lo hasi el e, sigur sigur. Ayer e partido a sali 7-2 na fabor di Flamingo. 7-2, e wega la kuminsá. Nos a komende ta tin un publico si, cantidad di fanaticonan ka bay wak e wega. Anto e ora ke wega cuminsa tabata ta ekipo di ATC sin duda a start e wega cuminsando poniendo presion riba ekipo di Flamingo y tabata na di laga nos wak no nos ta mira kinana cu Flamingo Ta e promé ekipo ku ta bai dilanti, tende bon, ku gol di Jurek Seinpal na di 30 minüt. Despues bo tabata tin Raychendrick Frans, Tutu Frans, ta skor e di dos gol. Pa Flamingo, wega sigui desaroyá, ATC a bin bèk bon den e promé tempu na pa medio di Jefte Pierre na di 37 minüt ta kòrta ventaha e wega ta bira 2-1 i asina tambe e wega ta bai sosegá. E ta bai sosegá ku e Flamingo dilanti 2-1 i den di dos tempu Flamingo di nos no ta para ketu. E a kuminsá drei desaroyá na di 47 minüt Jurek Sainpal un bia mas ta skor pa hasi wega 3-1 i despues un ratu despues tabata Khalil Rir Khalil Rir ku dado momento a bai hasta firma ku Flamingo i na ultimo ora Khalil a disidí no e ta bai keda bek e ta bai ATC mes e ta keda den ATC mes e a skor e gol pa hasi e kòrta e ventaha e ora i na 3-2 na fabor di Flamingo i e wega a sigui desaroyá. Ora ku e wega a sigui desaroyá, na di 61 minüt Ismael Barry ta skor e di kuater gol pa ekipo di Flamingo. E wega ta bira 4-2 i un ratu despues na di 65 minüt nos amigu Jurek Sainpal sin duda ta hasi ta skor su di tres gol, un hat-trick pa Jurek Sainpal na di 65 minüt ta hasi wega 5-2. I asina tambe wega sigui move bai yega 74 minüt. Aki nana tabata e hungador Frejan Michel, esun ku su dis ku su level ta muchu altu pa Boneiru, pero ketu bai e ta na Boneiru, su level ta muchu altu, e a skor na di 74 minüt pa hasi wega 6-2 i na di 77 minüt Daryl Isenia ta skor e di shete gol pa Flamingo gana e wega 7-2 riba e ekipo di ATC. Aki nan nos tin ku bisa bo ku ATC ta bira e ekipo ku ta haña dos goleada di un skor haltu den e kampeonato aki. E promé wega nan a gana nan a pèrdè 9-1 kontra Real Rincon i awor aki Ibis Rose ta pèrdè kontra Max Sumter 7-2. Nos no tende di Max, nos no tende di Ibi tampoko. Ke men ahí e wega ku ATC tabata tin ganá 4-2 di riba Peru. E wega falta 20 minüt mas pa hunga. Ke men di ATC tin 3 punto te na e momento, nos bisa 20 minüt ta 70 minüt di wega, 70 minüt di wega, ATC tin 3 punto. Nos no sa ku nan lo bai kaba ku e 3 puntonan ei. Nos ta bai para grita pa riba Peru den tribuna. E ora ku nan tin ku hunga e 20 minütnan ku nan tin ku hunga ei. I betende, i bisa Rose, felis atardi pa bo. I wak kiko nos por hasi ku e muchanan di ATC aki, pasobra e kos no ta bayendo muchu bon pa ATC kompará ku aña pasá. Esei ta wega awe, maña, maña tin wega no? Maña tin Estrella kontra, maña, e e bon wega hon. Maña ta Estrella kontra Vitesse, anto djadumingu ta Real Rincon kontra Independiente. Esei ta e dos weganan programá pa e dianan ku ta bini aki. E ta shownan tur kòrda bai stadion, bai wak e weganan, koperá ku e ekiponan di futbòl di Boneiru, koperá ku FFB tambe. Esei ta lokual ku nos tin na informashonnan di deporte. Nos ta switch over bai mesora tambe serka nos invitadonan ku nos tin den programa awe. Nan aki ta papia spañó. Hola, ¿cómo estás? Todo bien, todo bien. Todo bien. Eh, eh. Tur kos ta bon, shownan. Nos ta topa na aeropuerto na bosnan yegada mesora. Mi di mi tin mester di bosnan den programa. Bosnan a bai p'e parti di futsal. I den e grupo ku a bai, e kompetensianan ta di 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 Nos ta bisa di hindu. Udisura algo así ni. E consude? Consude. Consude, consude. Saludo. Shona, nos tin den nos programa, nos tin Omar y tambe Clyde. Clyde. Clyde tambe ku Clyde a bala huntu den Uruguay no? Den Uruguay? Si. Tambe Nos a i huntu den Estrella. i no bon den Estrella bon den Uruguay tambe mi tambe a move den Uruguay Si. ora ku Clyde tabata tei. Konta nos yonan kon a bai? Kon a bai ke biahe? Kon a bai ke estadia yanan? Kon a bai ke weganan di futsal? Entre otro ta tin ajedrez tambe. Si, diferente tipo. Atletiek tambe? Si. Si, tur esonan Bonaire aparte. Si, nos a kuminsá ku Omar. Bon, bon tardi na bo, ya? Bon tardi na bo oyentenan. Dale mic serka bo, hermano. Mi no gusta mic. I bo televidentenan. A bai bon, a bai bon. Nos a duna un un bon bataya. Kompará ku añanan promé, ta tin bon resultado biaha. Nos a duna bon resultado, bon bataya kontra timnan grandi. De parti di futsal. Zaalvoetbal, si, zaalvoetbal. Na nos konosé diferente tipo di zaalvoetbal aya den den segun na Latinoamerica. Nan tin un bala chikitu asina ke ku no ta bon as number tres anto ku un bala number kuater. Kuater, korekto. Bo sa usa kua nan bo sa hunga kuné? Kuater, kuater Bo nos sa sa hunga usa. kuater? Si, kuater. Ok. Kon kon esaki bai ta promé biaha ku bo ta bai na kabes komo entrenador di un ekipo di futsal? No, pa mi bisa bo di futsal nunka mi no yega bai pafó pa zaalvoetbal. Futbòl vèlt grandi si. Esei tabata algu nobo pa mi, ku un eksperensia nobo, algu totalmente nobo. I ya, Clyde ta mas basá den e parti di zaalvoetbal. Anto ei mi a kana kuné pa nos a traha riba e partinan di tèknik, kondishon, tur eseinan pa nos a traha riba dje. Ok, nos pasa serka Clyde. Sí. Clyde, hóbennan di kuantu aña a partisipá? Mi? Sí, sí. Kuminsá, ja. Je mag het gewoon in Nederlands. Ja, sommige dingen zijn moeilijk voor mijn papiaments. Ja, ik ben begonnen met zaalvoetbal in mijn jeugd. Dus heel mijn jeugd heb ik dat gespeeld, dus het is meer dan 40 jaar. En ik heb in Nederland ook hoog gespeeld, in de Eredivisie. En in teams van Amsterdam. En ik heb ook een damesteam getraind in de Eredivisie van Nederland. En ik was assistent bij een Eredivisie-team in Nederland. Dus die ervaring die heb ik meegebracht. En heb ik samen met coach Omar Keller dus die jongens getraind. Dat hebben we gedaan in 2 maanden. Dus in 2 maanden maar hebben we dit met die kinderen bereikt. Wat heel goed is. Di hungadornan di kuantu aña? Dieskuater bai abou. Dieskuater. Diesdos pa dieskuater. Di dieskuater bai abou. Sí. Wat betekent voor jou dit? Dit? Ja, dit ja. Met een selectie van Bonaire. Ik ben heel, heel trots dat ik dit heb mogen meemaken. Dat dat ze me hebben vertrouwd om dit te doen. Sowieso hou ik van Bonaire. Sommige mensen kennen me. Ik kom hier sinds 2013. En ik ben helemaal verliefd op het eiland. Ik zou graag wat willen betekenen in de sport. Ik ben ook een sportdocent. En zeker als het kan op een van mijn specialismes. Dat is dus zaalvoetbal onder andere. Om met deze jongens verder te komen in het zaalvoetbal. Want wat ze ook heel goed hebben gedaan, we hebben geschiedenis geschreven. Het vorige jaar hebben ze meegedaan, volgens mij voor het eerst. En toen hebben ze niet kunnen scoren. Ze kregen best wel veel doelpunten tegen. En nu hebben we voor het eerst doelpunten gemaakt. We hebben zelfs voorgestaan in wedstrijden. En we hebben uiteindelijk een wedstrijd gelijk gespeeld. Dus het klinkt niet als veel, maar het is een hele grote vooruitgang. Ja, oké. Omar, kuantu selekshon a partisipá den e parti? Uf, loke mi por bisa bo si, paisnan grandi si. Si, Brazil no ta ei? Si, si. Bo, bo hende, bo hendenan ta ei, nan manda kumindá bo. Nan manda bo, nan manda kumindá bo, obrigado. Bon, kon e weganan ke bai? Den kua pool Boneiru tabata ta? Boneiru tabata den pool ku Chile, Paraguay anto ku Colombia. Ta tin un team mas ku mester a kai den poli pero el a kai afó. Anto ora nos a keda kuater den poli anto e otro pool tabata sinku. Sinku sinku ta tin. Kua ta tur e paisnan? Mi a menshoná bo. Brazil, Colombia, Chile, Boneiru. Paraguay, Paraguay. Argentina, Peru. Práktikamente tur e Argentina no, selekshonnan Uruguay. di Zuid Amerika. Si, Uruguay tambe si. Anto pa bo mir'é bo sa ku aya bandanan. Ta academia di zaalvoetbal nan tin. Un tin cu bo ta hunga veld grandi, bo ta sali djey nan bin hunga zaalvoetbal. No, bo ta specifica den zaalvoetbal. Anto esey mi ta mira toch e e balansa nos con nos a duna di nos banda tabata hopi bon. Nos a bataya bon, mayoria Clyde ta bisa un biaha, dos biaha nos tabata dilanti di Chile, dilanti di Colombia. Ke men di tòg bo mira den dos luna nos a duna un bon resultado i nos a hinka gol tambe. Het niveau van Bonaire tegen de andere selectie. Ja, ze hebben het heel goed gedaan. We hebben talent op Bonaire rondlopen. Wat we moeten doen in de toekomst, en daar staat Indabon ook positief tegenover. Nos tin ku traha mas, train mas en niet twee keer in de week, maar drie keer in de week. En dan gaat het zeker een stuk vooruit gaan. Ja? Ja. Oké, Omar, awor manera Clyde ta bisa, bo mester bai train mas. Pero na Boneiru nos no konosé un, laga bisa, un komishon òf organisashon ku ta organisá ègt un Campeonato di futsal. Kiko bo ta kere mester sosode pa bo pa yega na un dia ku nos tin un campeonato, anto for dje campeonato i tòg bo por saka un selekshon ku por representá Bonaire. Awor ke ta mucha skolnan. Ke bo ta kere mester sosode? Ya, kuminsá bin ku kosnan mas ke mende mas torneonan di parti. Pasobra tin hopi mucha ku ta hasi diferente deporte. Tin mucha ku no ta hasiendo ningun deporte, kaminda nan tin e e E abilidat, nan tin e talento pa hasi deporte kamen di ku kuminsá bin ku diferente deporte. Bo bira af na kamen nos a bai ta di manera un Brazil. Un Brazil ta kasi tur deporte nan bin kuné. Tur tipo di deporte. Unda tin un deporte ku nan no ta tin. Nan ta e pais ku a bai ku mas tantu. Kuantu ta e disiplinanan di deporte ku a partisipá den e evento aki? Bo ta tin futbòl, futsal, bo ta tin hagedres, atletiek, Landamentu. landamentu, Judo. Judo, si. Si, anto Boneiru a bai ku kuainan? Mi es den e seis nei. Si. Den e seis. El a bai ku tur e seis nei? Si. Pero ta tin mas disiplina di deporte. Si, si, si. Ta tin di bula leu tambe, ke men kore bula leu. Ta tin esun tambe manera di palo tambe nan ta kore bin bula di palo over di e kos. Esei tambe ta tin, pero nos no tin e e tur eseinan. Ke men a kere nos tin ku bai kuminsá traria muchanan riba diferente área di deporte i ora ku nos bai nos por ta mihó representá. Ya, ok. Esei ta un trabou grandi ku Indebon huntu ku gobièrnu, ku federashonnan tin ku hasi. Sí, korekto. Indebon ta hasiendo un bon trabou, mi por gaña. Indebon ta hasiendo un bon trabou i loke nos a sinta, nos a papia, tin hopi mas kosnan pa aña binidero. Pasobra djis aki nos ta bai tin dos otro. Partisipashon ma e konsudo anto kon yama e otro? Konsekade. Konsekade. Konsekade ta bai tuma lugá na. Brazil. Brazil. Brazil, Un ya. chèns pa nos drenta den. Nee, e siguiente konsude ta na Brazil. Na Brazil. Anto e konsekade ta na Colombia. Na Colombia. Konsekade ta over di kiko? Kua ki ta e diferensia entre nan dos? Bo sa tin un idea? No, eigenlijk ama Rashid mester bini, e ta di Indebon, e por a spliká uma mion, pero dor di malestar e no por ta ei hoy. E no por ta ei. Si. La Consecade ta pa muchanan mas ouder. Ah, ok, di edat mas altu. Dieskuater pa diesshete segun mi, si. Dieskuater pa diesshete, si. I akinan bo sa anto mester bai kuminsá tren pan pa prepará, kisas un sala den ta den atrobe. Si, si, si. Ja. E plan ta kuminsá train start februari. Februari. Si. Di mucha di kuantu aña? Mucha, si. Tur dos? Di Welke jaar? Hoe oud? Ja, Hoe oud, allebei. hoe oud? Met allebei, met tot Allebei, tot 14 dos. en tot 17. Si. Tot 17. Ja, hou Anto begin. esunnan di dieskuater pa dies, diesdos pa dieskuater tambe. Ja. En dan oefenwedstrijden spelen tegen bijvoorbeeld Curaçao of ook in Zuid-Amerika weer in mei en in augustus om te testen waar we staan. Ja. Pa bo Omar, futsal, manera bo mes a bisa, ta ta wor pa drenta den e parti aki. Ke esaki ta bai nifiká pa abo? So nos sa ku bo ta entrenador di muchanan di ATC. Ke esaki ta bai nifiká pa abo awor aki den e parti di futsal? E ta un reto grandi. Awor ke ta un reto grandi bo sa no ta algo grandi awor ke pa mi sea ma bai sigui specifica den dje anto e ta diferente manera mi bisa bo sal futbol compara cu futbol nan nan Ja, veel regels. Si, si, si. Anto tempo tambe di wega. Tempo di wega. Ken esei ta awor ke nos ta bai mira awor ke un bolta awor ke nos ta mira kon nos ta sigui. So tin hopi reto na kaminda, mi tin ku mi tin bai tuma desishonnan. Tin ora bo mester para ketu un kamin pa bo por konsentrá. Manera bo di. Si, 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 si. En Clyde, en voor jou, nu, wat ga je doen? We gaan nu plannen maken hoe we het aankomende jaar gaan werken, voorbereiden. 3 dagen in de week trainen, dus de 2 groepen. Wanneer gaan we van het eiland oefenwedstrijden spelen, maar ook toernooitjes creëren voor de jeugd hier. Om ervoor te zorgen dat er meer jeugd gaat zaalvoetballen. Dat we toernooitjes organiseren, dat het gewoon een spel wordt wat ook beter gespeeld gaat worden door de Bonaireaanse kinderen. Nee. Ja. Ja. Nu hebben we veel getraind in de gymzaal van SGW en een aantal keer in de sporthal. Omdat we 1 sporthal hebben en die is veel bezet door basketbal, volleybal. Wij ook met voedsel moeten we gewoon goed gaan plannen. Maar gelukkig heeft Indebon aangegeven dat ze moeite gaan doen, zodat we daar vaker kunnen trainen. En het is alleen maar beter voor de ontwikkeling. Ja. Oké. En mij hoor ik het parte di cancha ta un rol. Sigur, sigur. Sigur. Paso Carabon, sal, ma sporthal, entonces pa diferente deporte. Si, sporthal ta wòrdu usá pa mayoria tipo di deporte, pero nos a komprendé ku na Amboana nan a Nan ta bezig, si, nan si, ma a komo nan kaba tabata ki bezig. kancha kaba, kisas tambe ta bira un posibilidat ku futsal por train. Korekto, korekto. Mas, mas training tambe. Mas training. Asina. Bon, kiko mas nos por papia di dje pa loke ta futsal? Ya, tin hopi, tin hopi plannan. Hopi plannan tin aña ku ta bini aki. Mi a bisa bo e biahenan ku tin ke mi no tin ku bai prepará bon. Bo kompará un Paraguay ku nos a hunga kontra dje. Den e promé mitá nos a nos a tira sero sero. Di dos mitá e coach a sa, el a hasi su magic. Bòl te kohe mesora. Bòl te kohe mesora. Nos a logra hinka gol tambe. Un bunita gol nos a hinka. I kompará loke ora ku nan a hunga kontra Brazil, un Brazil ku aña pasá tabata kiko, 20, 30 eskores pa sero. Anto ku nos a wanta un Paraguay ocho dos. Ke nos a bin pèrdè 8-2 ku Sí. Paraguay. Paraguay. Anto Paraguay a gana Brasil 3-2. Den final. 3-2. Sí. Den final. Sí. Den final. Ok, anto Boneiru a enfrentá Chile tambe. Kuantu wega sali? Tambe ta pèrtá. Kuater tama 3-2 o 4-3? 4-3. Nos 4-3, sí. 4-3 i. Nos haña okashonnan pa nos a hinka, nos haña okashonnan atrobe, ma kere konfiansa. Ku ku ya mas training, ma kere nos tabata hopi mas mihó prepará. Pero nos haña chèns, nos haña chènsnan, nos a hasi nos bèst. E muchanan atrobe mi por bisa bo nan ta hungando vèlt grandi. Pa dos luna nan train pa hunga zaalvoetbal, e ta algu, e ta bon, e ta bon. Nan ta bon bezig. Ya, i kontra Colombia? Colombia tabata sinku sinku. Colombia tambe nos ta tin. Empate boso a wega sali? Si, Oh, ke empate. men nos a bin kas tòg ku un punto. Korekto. Den e grupo nos a bin ku un punto. Korekto, si, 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 Bon, e si. skor na ocho dos, kuater tres. Si, e promé tabata un tiki mas leu, di dos, tres, bon, bon. Ja. Ok. Bon, kontentu di tin boso den programa. Boso a drop in un ratu pa konta kon a bai ku e weganan ayanan di futsal. Ami tur hende ku ta gusta futsal masha hopi mes. Mi tambe a praktiká futbal, futsal. Mi ta ta entrenador, refri di futsal. Dominando e reglanan tambe di futsal hopi. I mi ta kontentu ku Tòg awor aki futsal ta bolbe lanta kabes na Boneiru i ku nos ta partisipá den torneonan afó manera den pasado el a yega sosodé. Éksito na bosan dos. I sigui traha duro ku nos teamnan di futsal. Of e muchanan ku ta bai e próksimo kompetensia ku ta bai tin. Korekto, korekto. Si. Oké. Masha danki. Si. Tot Clyde, wat, wat, wat doe je met veteranen? Of ben je nog met een van die clubs? Zo? Ja, bij veteranen ben ik bij Suristars. Huh? Suristars. Suristars? Si. Oh ja. Ja, we hebben alleen maar veteranen. Dus we hopen ook dat er een veteranencompetitie komt. Want er zijn een aantal veteranenteams. Dat we ook elke week kunnen spelen. Oh ja. Maar nu spelen Niks we meer veel op die vriendschappelijk. Senior team. No, no, no. Mi ta, mi tin 50 aña, dus Oh, veteranen no, ta bon. Ja, je moet bij Deportivo komen. Ben je 50 jaar? Si, si, si. Ja, je moet bij Deportivo komen. Hè? We hebben een plekje voor. Ja, je bent met Omar. Omar, wat is... Ja. Omar, we hebben 50 aña, man, die bo. Ja, nee, ik moet de jongens van Suristars helpen, dus voorlopig ben ik daar. Maar het lijkt me wel leuk gewoon om met het voetbal bezig te blijven hier op Bonaire. Ik vind het echt een leuk eiland, dus ik hoop dat we meer kunnen Ben je ontwikkelen. nu voor lange tijd op Bonaire of ga je blijven hier? Si, si, ik ga over 2 weken wel weg naar Nederland om kerst te vieren. En dan ben ik half januari weer terug. En dan gaan we beginnen met het voedsel hier. Oh, oké, goed. Oké, dankjewel. Masha danki. Clyde i Omar, nos ta keda den kontakto de volgende jaar voor wat betreft zaalvoetbal met die kinderen. Si, sigur, sigur. Yes, nos Goed. sigui. Bon. Oh, bon. Danki, danki. Bon, danki, no? Si. Si, asina nos a kombersá ku Omar i tambe Clyde. Nan a bai ku e selekshon di futsal den Consude, Consude. Nan a bai partisipá aya na Bucaramanga. Oh, great, oh. Hopi hende no konosé Bucaramanga na bon, Boneiru. Boneiru na Bucaramanga. Tambe di 150 hende bo topa nan tende bo papia e papiamente, nan ta kere ta portugues bo ta. Ora bo puntra nan, nan puntra bo. Esun bo konosé Boneiru, ta ke bani Venezuela. Nan no sa. Bon, ta men di ora ki awor ki nan awor awor ki nan a konosé Boneiru, nan sa ken ta Boneiru, anto si e kos ta bai bira mihó. Traha duru. Djasabra tin wega di fut FFB? Uruguay Juventus. E weganan ta un tras di otro. Dikon a? Ta net riba esaki nos ta bai papia den e ultimo minuutnan aki. Bon, bo net riba esaki. Ibi, kon ta? Bo ta lantá? Unda Alipio Gulu ta? Alipio, wak drechi di bo amigu. Oh? Alipio manda kos pa nos? E skema? Ah, ok, danki Alipio pa e skema. Nos tambe ta tin e. Nos wak ken nos tin den na liña. Sí. Djasabra tambe tin wega shownan. Ke men djasabra tin Uruguay kontra ken? Nos tin hende, nos tin liña, nos tin persona. Ok, yamada, bon tardi, bo ta den aire. Sí, Randy, djasabra tambe tin. Un momento. Ba e radio un tiki pa nos, Alipio. Exactamente. Ja. Djasabra tambe tin wega, Juventus kontra Uruguay. Ah, ok. Juventus kontra Uruguay. Kon kon e desaroyo dje kampeonato ta bai? Nos sa ku abo ta un dje esunnan ku ta bai wak mayoria dje weganan. Ah, sin gaña, si ki por ta bo no ta kere mi. Ah, te na e momento aki mi ta dos wega mi a wak, tabata e wega di Juventus anto e wega di Ariel Peru ku ATC. Dos wega nai. E dos wega nai bo wak? Si, si. Ok. Eto kon ta bayendo ku Juventus mes? Bueno, no, nos ta los luchando, pero Juventus ta ahí. Manera tabata deseo, deseo di hopi hende pa Juventus no ta ahí mas, pero Juventus ta ahí. Nos ta, nos ta luchando y nos a a konta ku nos den e shetenan, e seisnan mas ariba. E seisnan mas ariba pa buelta di seis. Esei ta konta ke meta nos nos ta bin awor aki. Si nos no yega kuater, si no yega un of dos, pero den seisnan si no nos ta. E pa topa pa tapa boka di mi amigu ku a pèrdè shete dos ayer anochi. Ah, ok. Bo tende bo tende di dje, we? E ta na Blue Lagoon awor aki. Oh, ok, ok. E me a lai un gòlpi ku el a keda blue blue. No, casualmente el a caba bel mi hoy. E puntra mi con mi tende con e wega bay aya nochi. Yeah. Pasobra e no sa anto e no e ta scucha Rene awor aki pasobra e ta den un grupo di hende nan ta na Blue Lagoon. Ok. Salud'é pa nos, cumind'é pa nos, nos lo tende di dje ora ke sali for den e blue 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 ey. Tero. Tero. Esey ta Alipio. Alipio papia pa su amigu awe. Su amigu ta na blue blue blue. Aha. Manera si, mañan tin Estrellas Vitesse. Esey ta e wega di mañan. Djasabra ta Uruguay Titans. Nos amigu Ryan Marta ta bay topa Alipio Gulu Juventus. Y djadumingu ta e ultimo wega pa locual ta trata e aña aki cu ta bay entre Independiente y Real Rincon. Despues djeinan ta bin un break cu ta un break pa e parti di ceramento di aña aki y dia nuebe di januari e weganan ta programa pa sigui. Atletico Flamingo Kontra Young Boys dia nuebe di yanüari. Anto mientras tanto nos a komprendé ku Young Boys tambe ta planeá pa bai Kòrsou. Bai hunga dos partido aya tambe na Kòrsou den e break aki. Ke men algu great, algu interesante tambe pa e nos ekiponan di Boneiru ku ta biaha i bai enfrentá otro ekiponan den eksterior. Nos yegando na e parti final aki nos tin ku bisa bo Mira kon ta poniendo boshi wega tras di otro pa asina pa kaba ku kampeonato mas lihe ku ta posibel pa saka e kampeon ku tin ku representa Boneiru den weganan den pasado. Mi no ta komprende esaki. Bo sa dikon mi no ta komprende? Pasobra si mi no ta erá ta Real Rincon tin ku bai partisipa den Kopa Club Sheet Otro aña atrobe komo kampeon di Boneiru di e aña aki, 2024. Mi no sa ku mi tin rason ku ta asina, anto pero nos mester yega na un kaminda bèk ku nos ta bai na nos weganan manera semper nos a kustumá dos buèlta pasobra e koki ta manera un kon ta bisa un buèlta ta manera ku un e kos si no ta desaroyá bo futbòl. Niun kaminda na mundu nan ta gana un kampionato di un buèlta. Tur kaminda na mundu nan ta hunga un kampionato di dos buèlta. Ke men mi ta haña chèns di dal Juventus awor aki. Juventus ta bai prepará su mes bin bèk den e di dos buèlta p'e tuma rivancha. Anto ku chèns ku en bèrdat Juventus por yega den e klasifiká den e number seisnan. Awor aki ta p'esei e mayoria ekiponan ta sigui haña gòlpi. Pasobra nan no ta full prepará. Ora bo no sa ki dia kampionato ta kuminsá, ora ku e kampionato kuminsá e ekiponan no ta bon prepará, ta durante di e kampionato nan ta kuminsá akopolá, hungadornan ta kuminsá bin aserka, nan ta kuminsá train, nan ta kuminsá wak kon leu nan por yega den kampionato. Despues tres, kuater wega bo haña gòlpi, manera ATC ta hañando gòlpi tras di gòlpi, esei ta nifiká ku despues tres, kuater wega, E interes di hungadornan no ta ei pa nan sigui train. Ke men di nos mester bai bek na nos kampionato di dos buelta pasobra ta esei ta un kampionato regular. Of no, Alipio? Rene papia bèrdat of Rene gaña? Nos ta puntra Ibi tambe mesora. Te mañan ku Dios ke, shownan. Sè, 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 sè. Rey Firework, shownan. Rey Firework Ta e úniko ku tin e kantidat di vürwèrknan ku bo ta deseá. Shownan bai buska bosnan, kuminsá bestèl bosnan vürwèrknan, pasobra ta Rey ta e úniko ku tin vürwèrk na kantidat, pasobra ta bai tin skarsedat di vürwèrk e aña aki na Boneiru. Yu no sa ki dia konteinernan ta yega, pero esunnan di Rey sí ta yega. E ta kuminsá bende dia 27 pa dia 31 di desèmber. Yama Rey awoki mes. Busk'é unda ku ta, den skina, na skol, na unda ku ta, buska Rey, anto bai ku bo pedidonan, pidiel e warda nan pa bo. Warda bon! Ma bisa bosnan, no ta bai tin hopi vuurwerk na Boneiru. E úniko kaminda ku bo ta haña hopi vuurwerk ta serka Rei, anto e ta bai situá na Stadion, vèlt di Kralendijk, stadion di playa, manera bo ke yam'é, kaminda tur e bòshi konteinernan ta pará einan, e tambe ta den un dje konteinernan einan riba e parkeerplaats kaminda tabata stadion un tempu einan. Ei bo ta haña rei. Òf bo ta lora bani Wing Chun ei tambe bo ta haña rei. Despues si ta playa bo no por yega ta Rincon bo ke ke ta, na Rincon tambe na Club Patriótico tambe bo ta haña rei firework. Bidi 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 prakataka prakataka prakata piiuu Putum bamba raketu rei firework e úniko ku tin boshi vuurwerk na Boneiru pasobra tin su mes container di vuurwerk ta rei firework yam'é awoki pasobra bo mester bo vuurwerknan pa bo bòltu aña. Dishanti Renewal Spa and Body Kwar situá na Kaya Amsterdam 29. E ta abrí for di ocho or di mainta te ku ocho or di anochi. E ta sirbi bo no e e un tremendo masashi hom para ke Boris bo a bai buska masashi kaba? Hom Boris tambe ta planea kla pa bai buska su masashi prome ku ain boltu pasobra e ta manera un karawachi awor aki e tin bai tuma su masashi pa asina e drecha su body pa e dianan di fiesta to drenta den un aña nobo kompletamente manera un limusin. Tambe Shanti ta duna bo masashi, manera nos a bisa bo, e tin fasial, manicure, pedicure, tur Shanti ta duna bo. Mannan e esun mannan ta milagroso. Nan ta esta dushi. Shanti! Pronto mi ta bin bek. Su number di telefon ta shete ocho kuater dies kuarenta i kuater. Bai seka Shanti, yam'é, traha bo afspraak, mi ta garantisa bo trabou profesional. Señora Shanti ta duna bo di kabes te pia. Ora ke duna bo e masashi, e ta drecha bo uñanan, e ta drecha kabe, amo ta tur kos e ta hasi kompletamente pa bo bòltu aña. Bo ta drenta manera un karawachi, sali manera un limusin. Punta Blanku Chicken Farms Punta Blanku Chicken Farm tin tres galiña krioyo krioyo pa dies dòler so so. Tres galiña krioyo krioyo pa dies dòler so. Nos a komprendé ku ta masha hopi hende mes ta bai buska tres galiña. Anto tin galiña pun kaba. Masha hopi galiña tin ke menti bestel bo galiñanan serka Wing di Punta Blanco Chicken Farm. Tene ke ata su number di telefòn aki, shete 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 sinkuenta diesdos. Dale awor aki mes, shete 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 sinkuenta diesdos. Ora bo ka bay pidi bo tres galiñanan, kòrda bon ainda den kaba, bo mester galiña pa bo yena hinka na fòrnu, yam'é awoki. Anto drenta bo outo sali kore bay Punta Blanco number nobenta. E ta abrí for di djaluna te ku djadumingu djes or di mainta pa djesdos or di merdia, dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi. Punta Blanco Chicken Farm. Ora bo ta bai pariba no bo ta tende e gainan e galiñanan ta kanta Kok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 odek. Papai ta yora manera e galiña, aya banda bo ta tende kokoyoko. Awe a kumpra nan ta e gainan esei nan ta kumpra nan pasobra bo benta nan den wea nan tambe ta bira galiña galiña. Ato ora bo kabi kumpra bo galiñanan tende ki e miyon kaminda krioyonan ku bo ta haña ta na Omira. Keria misionnan. Na Omira bo ta haña e mion kumindanan krioyo merdia. Na Omira awe nan menú ta lo siguiente, tende aki, kabritu stobá, esta dushe kosita, ate otro mas, bo bo konosé pork chop di smor ku ke awe awe nan tin roast pork chop, esta bon, dale tambe ke masha dushe me ku e ta dal. Nan tin ribs stobá. Bo yega kome ribs tobá, Boris? Amo, nan tin ribs tobá, nan a te kome kabes ku igra. Kabes ku igra. Awe na Omira bo ta haña esei tambe, anto no lubidá riba e sòpi kabritu. Nan tin sòpi kabritu tambe we. Ke men di awoki mes bo ta sali kore bai. Ma mira, ey, mira kuantu outo ta pasa bai kabes bo. Tur ta bai na Omira, pasobra na Omira nan ta kome merdia we. Anto mi ta garantisá bo, nan ta sirbi bo ku aros blanku, aros moro. Batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi, bèrdura erebé, bèrdura bèrdè, un kantidat, ah, para ki, plato kompleto bo ta haña. Anto kere mi, ora bo kome na Omira, wak bo kara den spil mañan. Bo ta un dia mas yòn. Expertonan di Optica Class por.